अहानबदा मरुपाव Tara amadi taramatoi suba IRB amadi MRG Jemadar Lognaba Pangtokiba recruitment athubada haidu haina recruitment aduda serukya kiba candidate singna wakat khongjang jangsen kre Kurum jare ISTV pau meeting tabiri bupum nobu taram nok jare pau santok na pizare Tara amadi taramatoi suba IRB amadi MRG Jemadar Lognaba Pangtokiba recruitment athubada haidu haina demand tawduna recruitment asida serukya kiba candidate singna wakan mifam famduna khongjang jangsen kre kaisampat leimazam laikai da pendraba candidate kayana makoi awaba kokhalu haiduna makutta play card paiduna khongjang jangsen ke recruitment process ase english ngani tara mapanda physical test pangthoki english ngani kunda written exam tawkraba matung jahi manga gi matung english ngani kun manga da Bibabosi pangthoki adubo hauzik fawba masigi result haidoktana thamle lenga ki thawong asida pendraba candidate kayana lengak tananaba khonjel kaya lauki tha ahum da loishin gani hairamba recruitment chahi taret helaba fawba haidokpa ngamdre recruitment asi haidokpiu haidura achawasang kaya gi mafam da chattuna haizaba yaba haijakre adubo amatana tabi dai BJP gi mamangi lengakna kauramba thabak party asi anoba lengakna haidokpa ngamdre basi manungda kari aronba leibage rajniti gi khudong chabal Nabo hotnabada Jemadar candidate sing di punsi lekha tare athubada recruitment ase haidokpiu haina candidate sing na pendana lenga ki pungning chingsin ke Atopi ise sing di moi na hana thabak haidokna thabak joy tawre adu makha tarakwa Manipuri oinadi kasibok sai tare ka tha tare phare ahoi hajibo thabak si haidok bidaba matam duki paliba sakarna hariba thabak si ahoi tha hongi manung da loisan gani haidok kane haiduna recruitment process asi tawgi bani maram aduna masi asi ahoi leriba zamandar gi candidate asi ahoi yang ware sai tare ka tha tare phare maram aduna lamda masi gi mapi fa oibiriba honorable CM Babung Khyamsal adu amasong honorable Home Minister oina thangpubiriba oi Babung Govinas aduga kendra gi honorable MLA singna apoi wariba prolong oidiba ngasibo thawa haidokna leiriba sei tareka tha thare hena namjam duna leiriba oi NR MR 11 IRB Jemadar asi athu matam haidokpio aduga respected DGP nesu athu matam da hoi thawa asi puyeng jambiraga hariba ki candidate me asi mahut chelaga athu matam haidokpio Lamdam asigi fashion sector gi potlam amadi design sing chakhwat hanabagi wakhalonda mamang thagi tang kunthra dagi hauduna palace gate leiba city convention da chathariba kai fashion weekend gi humni chenba numita nupi avichik amasong dinsa thesong mogi tongan tongan ba lifestyle wear sing model sing na setuna miyam da utki tangkak mari thokna khaidoktuna pung ani degi hauduna chathaki baduda numidangi aroiba soda thangmaiban SC gi MLA Joy Kisana atoiba mithunglen oina serokya ke show aduda BB jewelry ki tongan ba design kaya model sing na miyam da utke fashion fraternity once again. Ngarang numidang pung taraga minute kunrom tabada National Highway 102 gi Khangabok Sanilauda gari thengjinabagi thodokta miyo ema leikijai miyo kharana achokapan nangkre haire thodok aduda leikidraba miyo adude ningthaujam inaucha singh jahi kunthraga nipan hairok chingdong poktagi ni haire
lamjingba khangabokna chalaiba aikhoigi yumjau haina mingthonba ahalsingi leifam asida chief medical officer Thobal ki mideng makhada lamjingba khangabok amade Directorate of Health Services Government of Manipur Lampel Part Imphal PHC Wangjing Lamdinga punna kusamnaduna nongmagi oiba lemna layingbagi kem ama Thobal District Khangabok Part 3 lamdaibungda leiba yumjauda pangthokre kem aduda Khangabok apunba Maira Paibilup amadi Manipur ki tungan ba leiriba Maira Paibilup singsu serogya ke kem aduda myoi chamri rom ana laying khibaga loinana mathau taba hidak langthak sing amadi blood test singsu lemna fanghan ke yamna mateng oiraba ana layeng sangi ana basingi hidak langthak hadi piba punamak ase agoi khambuk apunba Maira Paibilupna mafam khudingmakta akhoi support tawjani tawgani hainasu lei adu tawsu tawjagini huju masu akhoi tawjari paugi marak thana tembe break mata longmina se iba punsigi lambi sida araiba chaba yaba makhai sasinari adone hidak langthak kayama sadaba yarakte sasilliba singduna adomgi liver da kayam sokhalli khangbibra liver nabu soklaba chaning thakning ba phawdaba puk nungai taba khong hamba nungai raktaba amadi kuchu kumen senghallakti khuding maksibu ngakthok ke hairabadi Jolip 100% natural syrup amadi capsule Jolip 100% natural syrup and capsule Ini mati gano. Ada bertemu. Sini yang saya next time tidak section na laksi laga tamu kabani ne. Dadarang se juhar habaga amta kiderbo. Asumna mayam na macam buk ngap sen bugum. Basi ki yung masibu aso yang an kok kada batagi. Next time tina ngap seli. Next time ti juhar habati ngap kok na basim bani. Zaman tu mo isi na bana concrete kat tok tina ba matamda. Kapang mil amuk tu kana angle adli. Next time ti strength is in the quick. matamgi nungsit nungsa amadi ainga sana maram moiraga lok tungba amadi khubana singba tatana thohalli pumna maksibu khudak ta phanba ngamlaba Capidon cup syrup 100% herbal product ni lok khubada natana nakmahi chelaba amadi khangnaw mareng chatlaga lok kangkhu khuraba Capidon cup syrup thakpiu Capidon cup syrup break ematong taram nokchuri pau makata na pizari LPG gas consumer singna chakthong gas asi matau karamna sizinagadage amade khudong thigadabadagi matau karamna cheksin thorang sing lokhatkadage highway matangda Lilong Municipal Council gi Ward number 4 councillor Maibam Joy Kumar ga AGC ga kusamnaduna Lilong chajingda leiba Lilong Youth Dramatic Union gi holda pangthokre thoram aduda AGC Manipur State ki manager Sagol Sem Joy Prakashna gas ki maramda miyamda khanghan baga loinana chakthong gas tegi thoglakadaba maihoglang pokki matangda khanghan Manipur dagi Abuzam Bijoy Kumar Border Security Force BSF the Deputy Inspector General DIG oina promotion pirakre ing soglising malchamapan marfutara mangada mahak Assistant Commandant oina thabak changkibani mahak Bisupur District ki Nambol Khajuri mamang lekai dagi Abuzam Ibomcha amadi Abuzam Leisabi anigi machanupani haujik na National Disasters Response Force NDRF the deputation da thabak puri mathau masak khangna singthaningai oiba thabak tawbagidamag Abuzam Bijoy Kumar bu English ngani kun mangada Meritorious Service Medal piduna ikai khumnabasu utkre ngarang August ki tang ama English ngani kun tarukta thokiba order amana Abuzam Bijoy Kumar bu DIG da promotion pirakhibani All India Police Sports Control Board ki mideng makhada Central Industrial Security Force CISF na senduna haukiba July tang kunhumdoi degi kuntra fauba Hyderabad ki Gachibowli da leiba GMC Balayogi Indoor Stadium da pangthokiba Taramathoirak suba All India Police Judo Cluster Championship English kuntarukta judo masana gi oina Manipur Police ki ahanba judoka bronze medalist Moirang Them Inautonbo harau taramna opgi thoram ama khangabokta pangthokre Thobal District Olympic Association amasung United Judo Association Thobal District na punasilaga pangthokiba thoram atuda Thobal District Police ki Additional SP LO SH Sankar MPS District Olympic Association Thobal ki President Mutum Mani yauna myekana serukya ki judoka bronze medalist Moirang Them Inautonbo thoram atuda serukya ki basingna harau taramna oktuna pukning thawat ki Manipur ki
ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯗ ꯃꯔꯨꯑꯣꯏꯕ ꯄꯥꯎ ꯑꯃꯨꯛꯀꯅ ꯄꯤꯖꯔꯦ ꯇꯔꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯇꯔꯥꯃꯥꯊꯣꯏ ꯁꯨꯕ IRB ꯑꯃꯗꯤ MRꯒꯤ ꯖꯃꯥꯗꯥꯔ ꯂꯧꯅꯕ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯔꯤꯀ꯭ꯔꯨꯠꯃꯦꯟ ꯑꯊꯨꯕꯗ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯎ ꯍꯥꯏꯅ ꯔꯤꯀ꯭ꯔꯨꯠꯃꯦꯟ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯔꯨꯛ ꯌꯥꯈꯤꯕ ꯀꯦꯟꯗꯤꯗꯦꯠꯁꯤꯡꯅ ꯋꯥꯀꯠ ꯈꯣꯡꯖꯪ ꯆꯪꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕꯒ NOON-ISTVꯅ ꯁꯟꯗꯣꯛꯆꯕ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯤ ꯄꯥꯎ ꯃꯇꯥꯡꯁꯤꯗ ꯂꯣꯏꯖꯔꯦ ꯃꯤꯔꯦꯞ ꯇꯥꯕꯤꯔꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯄꯨ ꯑꯃꯨꯛꯀꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ